Ndibulise igama lami ndinguThobile. Le mfundiso ndizobe ndiyenza apha ndayifumana enkosini nge-22 zenyanga esixhenxe kunyaka ophelileyo. Ndiyaxolisa ngaloo nto. Kulo nyaka ophelileyo. So undoqo wayo isingisele kwindlela umuntu anobudlelwane ngayo noThixo. Indlela umuntu athandaza ngayo. Kuba uzofumanisa uba abantu abaninzi bayathandaza kuThixo kodwa bangaziboni iziphumo zento ebeyithandazela. Ufumanisa uba imithandazo yabo ayifikeleleki ngokucinga kwabo kule nto abacinga uba ifanele bayifikelele kuyo, okanye azibuyi impendulo ngendlela bona ebebejonge ukuba zibuye ngayo. Ufumanisa uba ke apha ekuhambeni kwethuba umntu uyatyhafa, umntu uphelelwa ngumonde, umntu uphelelwa lithemba. So ke ngoku ndizocela uba xa sele uyimamele ushere, ulike, usubscribe ukuze ukwazi ukufumana nezinye imfundiso ezizothi sizenze ezizokunceda ekuhambeni kwethuba. So ke ngoku le mfundiso le inikwe ngolunye ulwimi, ndayiguqulela esiXhoseni. So ndizozama ke ukuyizisa ngendlela efanele uba ndiyizise ngayo okanye ngendlela efanele uba ndiyithethe ngayo. So into yokuqala inkosi eyayitshoyo kukuba yenza izinto ngokungasele uzifumene, zilungiselele. So xa uthandaza, wawugqiba uthandaza, masithi umzekelo uthandazela uba inkosi incede umtshato wakho, okanye umyeni wakho uyakrexeza, okanye inkosikazi yakho iyakrexeza. Unintsi lwabantu ke luthi xa luthandaza lungathandazi lufuna uncedo kuThixo, okanye lufuna indlela yokutshintsha le meko abajongene nayo okanye olujongene nayo. Unintsi lwabantu luthi xa luthandaza luthi, Nkosi ndicela utshintshe le meko endijongene nayo. Ngumthandazo owo olungileyo, kodwa owo mthandazo awuzukwazi ukukwenza ukuba ube ngulo mntu uThixo afuna ukuba ube nguye ebukumkanini bakhe. Kuba zonke izinto esijongene nazo kuba nesifundo esikhona kuzo. So ithi ke ngoku inkosi yenza izinto ngokungasele uzifumene, zilungiselele. Masithi ke ngoku uyathandaza uba Nkosi, inkosikazi yam le iyandihlupha, itsiba idyokwe, okanye umyeni wam uyandihlupha, utsiba amathango. Umthandazo ke ngoku ozowuthandaza ngumthandazo wokuba Nkosi ndicela undinike ubulumko bokujongana nale meko endijongene nayo. Xa ke ngoku igqibile ukuthandaza, wenze izinto ngokungasele uyifumene le nto ubuyithandazela. Wawugqiba ukuthandaza, axa ebuya unkosikazi, wenza ngokungathi uThixo sele ewuphendula umthandazo wakho. Kukhona umama owandifonelayo kudala esithi umyeni wakhe akabuyi endlini, sele nexetsha wahambayo. So ndithi kuye, ndicela mama xa enokubuya umyeni wakho wenze ntonye, ungambuzi uba uvelaphi, uhambele ntoni, akaliboni ixesha alihambileyo uba selilide kangakanani na. Ndicela uqhubeke nobomi, umphakele, atye, ahluthe, uncokole ngezinto zelali, ungambuzi ngeengxaki zakhe. Wayenza loo nto loo mama for ixeshanyana. Wandifowunela wathi, ndixakiwe ngoku umyeni wam akapheli apha endlini. Kuba ngoku indlela izinto wayezenza sele ngathi umthandazo ebewuthandaza kuThixo uphendula. Kuba xa uthandaza kuThixo uyakuphendula kwangelo lixa othandaza ngalo. So ithi ke inkosi, ungafuni izinto ongakhulanga kuzo. Njengokuba nje uthandazela into, sesigqithile emtshatweni, njengoba sele uthandazela into,
xa uthandazela ukuba ishishini lakho likhule, qala wena ngokwakho ukhule kwindlela zokuqhuba ishishini. Ungafuni izinto ongakhulanga kuzo, ungathandazeli izinto ongakhulanga kuzo, ungaceli umtshato ongakhulanga kuwo, ungafundanga uba umtshato uqhutywa njani, umtshato ufudunyezwa njani, umyeni uphathwa kanjani, inkosikazi iphathwa kanjani. So kubalulekile ukuba ekuqaleni ukhule kwezi zinto ozozithandazela. Xa ufuna ukuba ukunyuselwa emsebenzini, qale ngeke uye emsebenzini ucela ukuba unyuselwe emsebenzini ungakhange ubonise uqala ukuba nazi izidanga endinazo kulo msebenzi, yiloo nto ke ngondicela ukunyuselwa. Nalapha enkosini masingazithandazeli izinto esingakhange sikhule kuzo kuqala, kuba xa singazifumana sizotyhola uThixo okanye sityhole intswelo kholo. Sithi hayi kuba bendingenalo ukholo olwaneleyo, hayi uThixo akandivanga. Umthandazo nomthandazo owuthandazayo uThixo uvile, qha ingxaki iba sekubeni ingaba uzokwazi na okanye ingaba ndizokwazi na ukuyifezekisa injongo kaThixo kule nto ndiyicelayo. Injongo ke kaThixo ke kuyo yonke into esiyicelayo nesiyithandazelayo kukuba sibe nempumelelo kuyo. Ayikho into uThixo asinika yona enethemba lokuba hey, ndirhalela lo mntu la angaphumeleli ke kule nto, kuba ubukumkani bakhe bulapha kuthi. Xa mna nawe singaphumeleli, loo nto leyo uxolo izothetha uba ubukumkani bukaThixo obukuthi abuzuphumelela. So nantsi ke indlela uThixo anobudlelwane ngayo okanye uThixo adila ngayo nathi. Ubudlelwane esinabo nayo uThixo bobomntwana noyise. So ke if ubudlelwane esinabo noThixo bobomntwana noyise, wena njengomzali nje khawuzibuze uba uNosipho lo okanye uViyani lo, njengoba eneminyaka emihlanu nje, xa enokuza kuwe enokucela into yokubana umthengele imoto, khawuzibuze uba uzokwazi na, ungamthengela na? uNosipho athina namagama abantwana banamhlanje, uAmahle xa enokuza kuwe, uAmahle leminyaka emihlanu, esithi mama ndicela undithengele ungamthengela na? So ubudlelwane bethu noThixo bubudlelwane bomntwana noyise, buhamba ngaloo ndlela. Xa kukhona izinto uThixo abona uba xa enokusinika zona zingasilimazi, akazusinika. So uThixo ungutata, akajongi apha xa sicela, akajonganga apha, ujonge enkalweni, ujonga phaya. So le yindlela yobukumkani bukaThixo, le yindlela ubukumkani bukaThixo obusebenza ngayo. Xa uthandaza, xa ndithandaza, mandingajongi apha kuphela, mandizibuze uba lo mthandazo endiwuthandazayo iziphumo zawo kwixa elizayo zizoba yintoni. Lo mthandazo endiwuthandazayo uzonceda kanjani ubukumkani bukaThixo xa sele uphendule. Kuba into ebalulekileyo kuThixo bubukumkani bakhe. So ungaceli njengomntu okholwayo, ungaceli njengomntu okholwayo, cela unobudlelwane noThixo, cela kubudlelwane noThixo. Umntu okholwayo ngumntu ongenaxanduva analo ebukumkanini bukaThixo. Yena into ayaziyo kukuba
uThixo makaye kuye acele uThixo amnike izinto, akugqiba ahambe abuye futhi xa sengxakini acele uThixo amphendule, awugqiba ahambe abuya futhi. Owo mntu akanabudlelwane noThixo, owo mntu akamazi uThixo, into ayaziyo sisandla sikaThixo. Uzohamba ayongqina ecaweni, intle loo nto kuba ikhulisa ukholo lwabanye abantu, ikhulisa ukholo lwamakholwa, kodwa yena abe engakhuli kubudlelwane anabo noThixo, abe engazazi yena ukuba eneneni ungubani, uyintoni apha kuThixo, kuba yena into ayaziyo kukukhongoza, kukucela. Akukho nto anayo ayizisayo ebukumkanini ngaphandle nje kweshumi athe wamthembisa sona uThixo xa ethandaza ethi, Nkosi ndicela undenzele le nto, kuba uke wandenzela ndizokunika isishumi, uke wandenzela ndizokwenza into ethile. Nawe ungumzali, xa umntana wakho eza ngaloo ndlela kuwe lonke ixesha, uzobona uba lo mntana akakuthandi into ayithandayo, into omnika yona. So ke ngoku kuThixo masize sinoxanduva, irresponsibility ngesikhumshi, ngokukhumsha, size sinoxanduva, size sinendima esidlalayo apha ebukumkanini bakhe, size sinezinto esiziphathayo. Xa unokuza uthi, Nkosi yazi ngoku ndinale ngxaki apha ebukumkanini, bendifuna ukwandisa le ministry endinayo okanye lo msebenzi endinawo apha ebukumkanini, uThixo owomthandazo uzophendula ngokukhawuleza. Xa uthandaza ungenanjongo zokufezekisa iinkanuko zakho, kodwa uneenjongo zokufezekisa iinkanuko zikaThixo, iimfuno zikaThixo ngobukumkani bakhe. uThixo ke ubukumkani bakhe ubunikeza oonyana neentombi, akabuniki abaqeshwa. Le nto uzibuze xa uthandaza ukuba izobunceda na ubukumkani bukaThixo. Yonke into oyenzayo yenzele koko kuqonda. Ingaba lo mthandazo wam uzowunceda kanjani na ubukumkani bukaThixo? Ayikho into aya kuyibamba uThixo elungileyo kwabo bamthandazayo. Uxolo, sithi esenza ukuba uThixo angasiphenduli, ungasifumana eso sibhalo phaya kwindumiso yesi-8 qala kwivesi yesine ukuya kwi-11. Ayikho into aya kuyibamba uThixo esilungeleyo, ayikho into uThixo aya kusalela uba sisifumane xa isilungele. uThixo unazo zonke izibonelelo, yonke into onokuyicinga. Ndicinga uba kwabaseFiliphu 4 ukuya uqala phaa kuvesi 19. So kwabaseFiliphu 4:19 ufundeka kanje, ke uThixo wam wokwenzelela konke ukuswela kwenu ngokobutyebi bakhe ngokozuko olukuKristu Yesu. Apha nguPawulos ubhalela kwabaseFiliphi emveni kokubana bemthumelele izipho, emveni kokubana befezekise imfuno uPawulos awayenazo kuba engumsebenzi wasebukumkanini. Aba bantu abazange basonge izandla bathandaze bazile becela uThixo uba abenzele izinto, banceda umthanjiswa wenkosi, waze umthanjiswa wenkosi wathetha ilizwi lentsikelelo phezu kwakhe, eli lithi, ke uThixo wam wokwenzelela konke ukuswela kwenu
ngokobutyebi bakhe ngokozuko olukuKristu Yesu. Kodwa ke ulumke bakhona ingcuka ezingafuna ukusebenza, ezifuna ukubonelela kuba zisithi zizokusikelela. Zingcunga ezo akuba bonyana bakaThixo, bonyana bakamtyholi. So uThixo unazo zonke izibonelelo zobukumkani kubo abantwana bakhe. So ukuba ungumntwana, phila kuxanduva, yiba nezinto ozenzayo apha ebukumkaneni bukaThixo. Phila kwi-responsibility, yiba nobume bukaThixo, yiba nobubele bukaThixo, yiba nendalo kaThixo, yiba nothando kaThixo. Phila kwezo zinto. Imbi ke into yokufumanisa uba kukhona abantu abakhonza uThixo babe besithi khona abantu abangabathandiyo, babe besithi bona abaqhelwa, babe besithi bona akwenziwa kanje kubo, babe besithi khona abantu ababacaphukelayo, kukhona abantu ababathakathayo, babe bengabathanda abamelwane babo. So kulula ukufumana kuThixo xa ungumntwana kaThixo, xa uphila njengomntwana kaThixo. Uthi Yesu, aninako ukungena ebukumkanini bukaThixo xa ninjengangabo abantwana aba. So kubalulekile ukuba ngumntwana, uphile ungumntwana, usenza izinto zobuntwana ebukumkanini bukayihlo, ebukumkani bukabawo wakho osemazulwini. Uphile njengomntwana, ube ngundoqo apha ebukumkanini. Ungaphili njengekholwa elisoloko likhongozile, lingenanto liyizisayo, lingenanto liyibeka etafileni. Xa umntwana wakho eneminyaka 6, ayikho into oyijongileyo kuye. Xa selekhulile 34 esebenza ehlala kwakho, kungekho nto ayenzayo, kungade kufikele lapho umbiza khona umxelele uba jonga ke Vuyani, selumdala ngoku, ndicela uziphume. Nalapha ke bukumkanini uThixo akafuni ukuba nonyana asele bebadala apha enkolweni bebe beziphethe ngokunga neminyaka 6, bengenanto bayenzayo apha elukholweni. Kwakuzibuze ke kuba ke yintoni endizoyenza ngomso, wakugqiba ukubukela le video, yintoni endizoyenza ngomso ezokhulisa ubukumkani bukaThixo. So phila kule nto onayo ebukumkanini bukaThixo, phila kule nto onayo. Into ethetha uba khula kule nto onayo, gqibelela kule nto onayo. Unomtshato, phila kulo mtshato unawo, subujonga ngaphandle. Uneshishini, khulisa eli shishini unalo, sutakataka. Funda ugqibe le nto uyifundelayo, sutakataka. Phila obubomi ubuphilayo ngendlela okufanele uba uphile ngabo ngokwasebukumkanini. Uzinikela kule nto uyenzayo ukuze izulu likhulise kuwe. Uzinikela kule nto uyenzayo ukuze izulu likhulise kuwe. Isifundo sethu sithathwa phaa kuPetros okwesibini, isahluko sokuqala, ivesi yokuqala ukuya kweyesine. Sithi uSimon Petros, umkhonzi nompostile kaYesu Kristu,
ubhalela abo baluzuzileyo ukholo oluxabiso lunye nolwethu ebulungiseni bukaThixo wethu umsindisi wethu uYesu Kristu. Uthi makwandiswe kuni ubabalo noxolo ngokumazi uThixo noYesu inkosi yethu. Nibona nje ukuba amandla akhe obuThixo asiphile zonke izinto ezisingise ebomini nasekuhloneleni uThixo. Ngako ukumazi lowo wasibizayo ngozuko nesidima. Sibizwe eluzukweni, sibizwe esidimeni. Esithe ngezo zinto ngalo uzuko, ngaso isidima, saphiwa amadinga amakhulukazi anqabileyo, ukuze ngawo nibe ngamadlelane ngemvelo yobuThixo. Ngamadinga la, xa unokwaqonda amadinga uThixo asinike wona, singaba nobudlelwano ngemvelo yobuThixo. Ngemvelo yobuThixo. Nisinde ekonakaleni okukhoyo ehlabathini ngenkanuko. Xa sinokwazi imvelo kaThixo, sizosinda ekonakaleni okusehlabathini, okonakala okulawulwa yinkanuko. Igama lami Dungithobile. Ndiyabulela ngokubukela kwakho. Masidibane kwakhona kwimfundiso yesibini yale mfundiso yanamhlanje. Ndiyabulela ngoba uthe wabukela.